10 ya? 10. Angka 10. Lupa. Coba kita lihat di sini. Wah, ada Surat pembayaran. surat pembayaran. Ada Harganya 8.000. Ini ya, 8.000. Beratnya 3 Murah tiga banget, teman-teman. gram. Apa ini? Terus ya, Paket standar. Nih, jumlah ayo kita isinya 1. Coba kita buka ya. bukan. Jumlah barangnya. Jumlah barangnya 1. Jumlah isinya 1. Enggak. Harga. Mungkin jadi. Aku lagi baca. Ini korek, ini korek. Korek. Wah. Wah, ada minyak. Tuh, isinya ada mie goreng. Mie goreng. Mie soto. Ada Ada lagi tiga. mie soto. Mie sotonya lagi 3. Minyaknya 1. Ini apa Bluben. sih? Brodeng. Margarin. Bluben. Margarin. Bluben. Margarin. Margarin. Topi lagi loh. Mau teramat sih. Udah Lagi. bertahun-tahun lagi. Sariwangi. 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 Nah, itu dia isinya. Jangan lupa. Terima kasih sudah menonton video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe di bawah ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.